វេទិកាអ្នកស្ដាប់វិទ្យុអាស៊ីសេរីចា៎នេះខ្ញុំសកជីវីសូមជម្រាបសួរសាជាថ្មីទៅដល់លោកលោកស្រីដែលកំពុងតែតាមដានការផ្សាយរបស់វិទ្យុអាស៊ីសេរីទាំងអស់ជាទីមេត្រីចានិតិវេទិកានៃស្ដាប់វិទ្យុអាស៊ីសេរីនៅយប់នេះចាយើងនឹងជជែកថាតើការផ្ដល់អំណោយឬក៏ផ្ដល់ប្រាក់នៅក្នុងមុនពេលការបោះឆ្នោតនេះគឺជាការទិញទឹកចិត្តនិងជាការដែលទិញសញ្ញាឆ្នោតដែរឬទេចាចាប់តាំងពីក្រោយពេលដែលកោជបឬគណៈកម្មាធិការជាតិរៀបចំការបោះឆ្នោតទទួលស្គាល់បញ្ជីបេក្ខជនឈរឈ្មោះបោះឆ្នោតសម្រាប់គណៈបកនយោបាយដែលចូលរួមការបោះឆ្នោតក្រុមប្រឹក្សាឃុំសង្កាត់បន្តរហូតមកដល់ពេលនេះចាគណៈបកកណ្ដាលអំណាចក៏ចាប់ផ្ដើមជួបប្រជុំជាមួយនឹងពលរដ្ឋនៅតាមមូលដ្ឋាននៅក្នុងនៃណែនាំបេក្ខជនដែលឈរឈ្មោះទាំងនោះឲ្យម្ចាស់ឆ្នោតបានស្គាល់ចានៅក្នុងពេលជួបប្រជុំនោះមន្ត្រីគណៈបកកណ្ដាលអំណាចតែងតែចែកអំណោយជាវត្ថុទ្រនាប់ដៃទៅដល់អ្នកដែលចូលរួមនោះក្នុងនោះរួមមានទាំងសារុងមានទាំងក្រមានិងវត្ថុប្រើប្រាស់ផ្សេងផ្សេងទៀតហើយក៏មានទឹកប្រាក់ដែលចាប់តាំងពី 10,000 រៀលរហូតដល់ 20,000 រៀលហើយគឺប្រហាក់ប្រហែលនឹងពី2ដុល្លារកន្លះ5ដុល្លារចាអ្នកនាំពាក្យគណៈបកការអំណាចគឺលោកសុកអេសានអះអាងថាអំណោយនិងប្រាក់ទាំងនោះគឺជាការសម្រួលទៅដល់ជីវភាពរបស់សមាជិកគណៈបកក្នុងនោះរួមទាំងថ្លៃធ្វើដំណើរដើម្បីទៅចូលរួមការជួបប្រជុំនោះថែមទៀតផងចាតើទង្វើនេះអាចចាត់ទុកថាជាការទិញទឹកចិត្តឬក៏ទិញសញ្ញាឆ្នោតដែរឬទេចាហើយចំពោះលោកអ្នកនាងវិញតើលោកនាងយល់ឃើញយ៉ាងណានៅក្នុងនាមជាម្ចាស់ឆ្នោតចាប្រសិនមកលោកអ្នកនាងមានមតិយោបល់ឬក៏ចង់សួរវាគ្មិនរបស់យើងនៅក្នុងកិច្ចពិភាក្សានៅយប់នេះចាលោកអ្នកនាងអាចដាក់លេខទូរស័ព្ទរបស់លោកអ្នកនាងនៅក្នុងខ្ទង់ comment ឬក៏ប្រអប់សារ Messenger របស់ Facebook និង YouTube របស់ Vithu Asia សេរីចាក្រុមការងាររបស់យើងនឹងស្រង់លេខទូរស័ព្ទទាំងនោះហើយនឹងហៅទៅលោកអ្នកនាងវិញចាដើម្បីផ្តល់ឱកាសលោកអ្នកនាងបានចូលរួមវេទិកានៃស្ដាប់ Vithu Asia សេរីនៅយប់នេះចាភ្នាក់ភ្ញៀវរបស់យើងនឹងដែលនឹងចូលមកជជែកនៅក្នុងវេទិកានេះស្ដាប់នៅពេលនេះគឺមាន2រូបចាស់ក្នុងនោះគឺមានលោកពេជ្រពិសីលោកជានាយកប្រតិបត្តិនៃអង្គការដំឡាភិបកម្ពុជាហើយនិងលោកកនសវាងចាដែលលោកជាអ្នកសម្របសម្រួលផ្នែកអង្គទេសនិងតស៊ូមតិនៃអង្គការឃ្លាំមើលការបោះឆ្នោត Confrel ចាសូមជំរាបសួរលោកទាំងពីរពីចម្ងាយចាបាទសូមជំរាបសួរចាអរគុណច្រើនអ្នកទាំងពីរចាជាពិសេសគឺលោកកនសវាងចាដឹងថារវល់ខ្លាំងហើយលោកថែមទាំងមិនមានសុខភាពល្អទៀតចានៅតែឆ្លៀតពេលចូលរួមវេទិកានៃស្ដាប់វិទ្យុអាស៊ីសេរីនៅយប់នេះចានេះខ្ញុំសូមចាប់ផ្ដើមកិច្ចពិភាក្សានេះដោយប្រគល់សំណួរទៅលោកកនសវាងមុនទៅចាលោកកនសវាងតើសកម្មភាពឬក៏ទង្វើរបស់គណៈបកកណ្ដាលអំណាចដែលមានទាំងចែកអំណោយចែកសរងចែកកម៉ាចែកវិជែងហើយនឹងផ្ដល់ទឹកប្រាក់ទៅឲ្យប្រជាពលរដ្ឋហើយគាត់ថាជាពិសេសហ្នឹងគឺអ្នកគាំទ្ររបស់គណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាហ្នឹងអាចចាត់ទុកថាជាការទិញទឹកចិត្តឬក៏ជាការទិញសញ្ញាឆ្នោតបែបដែរឬទេចា៎នេះខ្ញុំសូមឲ្យលោកជួយរៀបរាប់តាំងពីតកតងថារឿងហេតុនេះវាកើតមុននៅមុនពេលឃោសនាបោះឆ្នោតមកនេះថាមុនការបោះឆ្នោតបន្ទាប់មកមានកើតឡើងនៅក្នុងការឃោសនាបោះឆ្នោតឬក៏នៅក្នុងពេលបោះឆ្នោតនោះថាតើអាចចាត់ទុកថាជាការទិញសញ្ញាឆ្នោតឬយ៉ាងមិនចាស់សូមជិញបាទសូមអរគុណហើយសូមជឿនសួរដល់អ្នកគ្រប់រួលហើយលោកស្រីបងអាបងបាទដោយសារតែមករយៈនេះមានការមានពវៈច្រើនបាទបាទតកតងនឹងកិច្ចការងារដែលបានលើកឡើងខាងលើនេះយើងនឹងពិនិត្យមើលនៅក្នុងដើមហេតុមួយមួយបាទមុនពេលឡងពេលនិងក្រោយពេលឃោសនាបើយើងនិយាយអំពីច្បាប់មែនទែនទៅច្បាប់មិនមានចំណុចណាមួយជាក់លាក់ដែលចែងថាការឃោសនាមុនគឺការចែកអំណោយអីមុនហ្នឹងគឺជារឿងដែលវាខុសច្បាប់ហ្នឹងគឺថាមិនមានការចែងឲ្យបានច្បាស់លាស់ទេភាគច្រើនគឺស្ថិតនៅក្នុងនិយាយអំពីនៅក្នុងកំឡុងពេលនៃការបោះឆ្នោតបាទដែលមានការចែងនៅក្នុងមេត្រានីមួយៗបាទប៉ុន្តែទោះបីជាយ៉ាងណាក៏ដោយយើងត្រូវតែពិនិត្យមើលទៅលើសកម្មភាពហ្នឹងថាតើតួអង្គដែលចូលរួមនៅក្នុងដំណើរការនេះយើងចាត់ទុកថាជាការឃោសនាដែរឬទេបាទហើយតួអង្គនៃការចូលរួមនឹងគឺជានរណាមួយនេះគឺយើងបែកញែកទៅលើមេត្រាដែលបានចែងនៅក្នុងច្បាប់បោះឆ្នោតបើយើងនិយាយអំពីច្បាប់បោះឆ្នោតគឺនៅក្នុងដំណើរការនៃបោះឆ្នោតដែលចាប់ផ្ដើមតាំងពីការចុះឈ្មោះរហូតដល់ការប្រកាសលទ្ធផលនេះគឺជាដំណើរការមួយដែលគ្រប់គ្រងដោយស្ថាប័នកោយបោទៅតាមដំណើរការនីមួយៗក៏ប៉ុន្តែបើយើងក្រៅពីនេះយើងនឹងពិនិត្យទៅមើលទៅលើ
chấp bắp đã miền trái thật táo không được mùi của ọt trong sông lực dốc nơi chồng nói nơi chấp bắp cái nạp bạn nhiều bài tại chấp bắp cái nạp bạn này nhiều bài đi cái ban ham khuất nó thật đo mình trây tà la ca nó có bài chiết phương tiên con thì tập bộ khem bà cũng muốn xem xây nâng bà nông ca châu ruộm nè con trô rưu cô bạch hăng bài cái chút rưu cô bạch nạp bạn nhiều bài nào mùi nó trong nhật ra thì tập phám cư ban thì dây chấp bắp ổng phí cho mất chúng xua thà ta ở cam phiếp này ca châu rôm ta chạy ẩm nói nút ta ở tu ăn nút chi nữa nè ni bàn dương ai bị dịch chuẩn bị chi bàn chẳng bảo sân chia tu ăn nút cứ chia mình tray đi cả cứ chia à nhà thố miền này thà ca chạy ẩm nói tu bay môn cái đói và trong ẩm đông phi cái đói cứ thà việc ban phải chạy chủ mui nâng tập đại trong ban chạy lực lượng lần hai bàn tp dương mưa chụp bắp nước nông cái hai chụp bắp dịch vụ khai mạc của mình nhé và thứ hai là khăn trả thu tới đây con dịch vụ khai mạc được của mình miền trang miền tây thì phẩm buôn miền tây thì đọc bà nâng miền miền tây thì đọc pi chia đào nước bà ta đi dây ẩm pi riêng cam một phiếp ca châu luôn con trâu đừng được không cần phải hiểu bài chân tu bây ta dương mình dơ pi ẩm nào giờ đó tại cam phiếp bằng ca châu luôn cứ tha ba bằng hai bằng pi phiếp không nước nông đồng nai ca năng phát tài hay bởi dương giới pi bắt tài hạ lệ khăn thì các mình tài ca với nước nông miệt ra thì sản phẩm phân của miền ca nước láng ông pi nỉ giờ ông pi mình tài ca tập ở đấy và ham cua cam tiếp này dục bài chẳng ca quan tro tạm biệt cả đời trong suốt hạt ca chạy ông nao ca nước láng ông pi bài hà sinh chế nên cứ chia cam tiếp dục bài đại thì bờ sân chia chấm đất đi mẹ chấm chấm kết chấm dục thì ta viết chia cam tiếp này dục bài chúng chưa chuẩn bị muối tua bay tha mình khất nước nông bắp bọt nào có đói vận tải việt tây ban ham quát có đói miệt tra đặt trong ban được làm trong nằng hay bật chạy trong chuẩn bị nông kêu bằng riêng của miền ca trái đại bản nước nông bắp cái hai thai bắp ca ở vùng nông của miền ca trái này rôn tiếng ca bay trái cái hai ca riệp chom mà cái nào sản phẩm trên trên nước nông hạ riêng nước nông ở phần ở vùng địa đám nước của miền ca được đại nên cứ chưa chụp được muối đại nông chụp bắp để cai một phần bàn tay bởi dương thì nước từ mưa lưu chụp bắp ở bắc sơn áo nước nông miệt tra thì mở rồi chất chụp muối và đại ẩm pi chạy trong từ nông chụp bắp chưa được trong từ xa cùng từ cát đi cứ miền ca chay rất đại chụp bắp hàng tiền nước nông lúc kia thì dưới ẩm pi ca quan trơ rưỡi cô ca bắc sơn áo rưỡi cô ca bật rất ở lúc bóng phiên cùng riêng cùng hai từ lưu cái nạp bạc dụng bài nào mới nó cô chỉ cả khó nét ca ham khoát được chưa bỏ rớt mình ao chơi nó cô chỉ cả khó ca tinh từ lập sao tam đau sầm bởi đại được đòi phạt cả nó cứ cô chưa từ bất mới đại bị ca không đồng này chân sờ róc máu nước nông cho bác mitra tim rồi chất sản phẩm poli cứ nỉ dây riêng từ lung từ lý và mình bằng hai pha cho bác biết cứ pra tạp không dạo phiên phút na thì và chất con data via sai lư cả bộ phái của lâu máu thả cho bắp nó cứ chia cho bắp đây để dây tập trung vào lâu phiên Kusana chạy đàm phần tay trong lý cứ mình cả chạy cho bắp hơi bởi phía con xa tay thì dây ẩm phi ca khâu dựng biếp rơi bởi phía bắp sau chạy đàm chẳng mình thả cho bắp đi viên cực lực lọc chẳng ổn lực nông đồng ná ca nây ca Kusana nâng tài đoàn bà chẳng trọc máu cho bắp trong ổn ý cứ sắp tay mình chạy ẩm phi ca ăn ở vọt ở bắp cái hai tua ong được con cá châu luôn đấy trong cuộc nào bắt đầu nè trong một cơn mà bắt đầu chả lô con sờ vang chia luôn tới sờ rộp tới miền này tham ai tới miền này tha ai chặt tục tha chỉ cả tinh sản lực chăn áo được tinh thực chất bùa rọt đại tế bị phù khang nẹn non bị cái nạp bạc cam nái lực lang tha quạt trái tay từ nẹt quan tro cái nạp bạc bạc quạt tay mình bàn trái từ đòn nẹp xây thế person bạc quạt trái từ nẹp xây ai chặt tục tha cứ chỉ cả đại quạt tinh sản lực chăn áo tinh thực chất anh chàng tới vận tải quạt ní cứ chỉ cả chui sầm ruồi từ đòn chỉ bậc phê bực co tranh sở hôi thua đồng nào sầm rập sầm mà chức cái nạp bạc bạc lô tay bận nón nâng cha chương mới chỉ lơ thiên bát đồng mới nơi chấm đất pì thì mũi tu ăn đại trái đàn à bà sân chia tua ăn nút thắt nực trong vòng quay đập trong bàn lực liệu được lực lang thì thằng nữ đấy cứ bà con na thì khóc thì vua lúc chia mình tre đi cá lúc chia con cầm lắng và lúc chia con việt tập phơi được cô thì hiện nó cứ tha được cô kêu bằng riêng nó cứ khâu hay nực nong được cô mình tre tà la cá nó cứ khâu nực trong bàn cứ khâu tí pí ca chạy prạc cả tôi bay tha nực trong sự mà chất đấy tay sự mà chất rồi đấy bà rốc hơi tha
miên ca bậc khất bậc khóm ở rốc khơi tha miên ca phạt đâu nơi trong cái hai tha rất là bọc quát được cô chăn tiệm bọc quát để tôi ơi quát miên ca cái phải tôi chưa chấm nói mũi đại kho đại bản được nông được nông biệt tra tim ở đây cho tôi vui đấy nơi bọc bọc sao mà sao không cắn đấy cứ miên địch dây pi panh hà tập học năng bản cha cha chấm pua ពជាបរតអ្នកម្ចាស់ឆ្នោតវិញចាប្រសិនបើលោកអ្នកនាងមានចម្ងល់អំពីរឿងនេះហើយតើលោកអ្នកនាងគិតយ៉ាងម៉េចចំពោះការដែលគេផ្ដល់ប្រាក់សម្រាប់លោកអ្នកនាងនៅក្នុងពេលបោះឆ្នោតឬក៏មុនការបោះឆ្នោតនេះថាតើលោកអ្នកនាងអាចស្ថិតនៅក្រោមការគម្រាមកំហែងឬក៏អាចស្ថិតនៅក្នុងលក្ខខណ្ឌដែលត្រូវតែបោះឆ្នោតឲ្យពេកជនដែលឈោះឈ្មោះឲ្យគណៈបកនយោបាយដែលលោកនាងបានទៅជួបហើយបានទទួលប្រាក់ពីគេនោះចាប្រសិនបើលោកនាងមានចម្ងល់ឬក៏ចង់បញ្ចេញមតិយោបល់តាក់ទងនៅរឿងនេះចាសូមអញ្ជើញលោកនាងដាក់លេខទូរស័ព្ទរបស់លោកនាងនៅក្នុងខ្ទង់ comment ចាឬក៏ប្រអប់សារ messenger នៃ facebook នឹង youtube របស់វិទ្យុអាស៊ីសេរីចាក្រុមការងាររបស់យើងនឹងហៅទៅលោកនាងវិញចាសូមងាកមកលោកពេជ្រពិសីវិញលោកពេជ្រពិសីលោកធ្វើការងារតាក់ទងទៅនឹងអំពើពុករលួយចាប្រយុទ្ធប្រឆាំងអំពើពុករលួយចាលោកពេជ្រពិសីតើការផ្ដល់ប្រាក់ផ្ដល់អំណោយអីនៅមុនការបោះឆ្នោតឬក្នុងពេលឃោសនាបោះឆ្នោតឬក៏នៅពេលបោះឆ្នោតនោះតើ វាជាប់ពាក់ព័ន្ធទៅនឹងបញ្ហាអវ័យខ្លះទេពីរឿងអំពើពុករលួយឬក៏ការទិញសម្លឹងឆ្នោតឬក៏ទិញសម្លេងទឹកចិត្តម្ចាស់ឆ្នោតនឹងចាបាទជំរាបសួរលោកស្រីសុជីវីសូមជំរាបសួរដល់បងប្អូនអ្នកស្ដាប់ហើយនិងតាមដានទស្សនាកម្មវិធីវិទ្យុអេស៊ីសេរីផងដែរយើងអាចពិនិត្យមើលទៅលើទិដ្ឋភាពច្បាប់ ទី1ទី2យើងមើលទៅលើការយកឃើញហើយនឹងចេតនានៃការផ្ដល់អំណោយហ្នឹងបើយើងមើលទៅលើទិដ្ឋភាពច្បាប់ដោយលោកកងសវាងបានលើកអញ្ចឹងគឺយើងមានការចែងរៀងជាក់លាក់ដែរទោះបីជាមានការបកស្រាយផ្សេងគ្នាក៏ដោយក៏ប៉ុន្តែមានការបែងចែកជានិយមន័យជាលក្ខខណ្ឌមួយចំនួនដែលអាចបញ្ជាក់ថាការទិញសិលឹកឆ្នោតការផ្ដល់ជូន ឬក៏ដោះដូរជាសម្ភារៈក្តីជាថវិកាក្តីដើម្បីបាន favor បានការបោះឆ្នោតជារឿងណាម្នាក់ហ្នឹងគឺជារឿងមួយដែលច្បាប់ហាមឃាត់អញ្ចឹងបើយើងមើលទៅលើទិដ្ឋភាពច្បាប់គឺមានការចែងអំពីការហាមឃាត់មិនឲ្យមានការទិញសិលឹកឆ្នោតតាមរូបភាពផ្សេងៗជាដើមហើយហាមប្រាមទៅលើ ថាតើមន្ត្រីរាជការប្រភេទណាដែលមិនគួរចូលរួមនៅក្នុងយុទ្ធនាការបោះឆ្នោត ជាដើមបាទអញ្ចឹងគឺយើងមើលទៅលើទិដ្ឋភាពច្បាប់មានការចែងបើទោះបីជាមានការបកស្រាយផ្សេងគ្នាហើយការបកស្រាយខ្លះគឺគេបកស្រាយដើម្បីចំណេញរៀងខ្លួនបាទជារឿងធម្មតាអញ្ចឹង យើងគិតថានៅក្នុងគោលការណ៍នៃការបោះឆ្នោតដោយសេរីត្រឹមត្រូវយុត្តិធម៌គឺគេធានាការបោះឆ្នោតនឹងឆ្លុះបញ្ចាំងពីឆន្ទៈរបស់អ្នកបោះឆ្នោតឆន្ទៈរបស់រាជអញ្ចឹងបើសិនជាមានការទិញដូរឬក៏ការដោះដូរដោយបង្ខំណាមួយដើម្បីឲ្យអ្នកនឹងដូរចិត្តរបស់ឲ្យអ្នកណាម្នាក់នឹងគឺជារឿងខុសហើយបាទហើយជាការឆ្លុះបញ្ចាំងមួយបញ្ជាក់ថាការបោះឆ្នោតនឹងមិនឆ្លុះបញ្ចាំងអំពីឆន្ទៈរបស់អ្នកបោះឆ្នោតទេ បើយើងមើលទៅលើការយល់ឃើញខ្ញុំគិតថាបើយើងទោះបីយើងបកស្រាយផ្នែកច្បាប់មិនក៏ដោយប្រជាពលរដ្ឋគាត់នៅតែយល់ឃើញអញ្ចឹងគាត់នៅយល់ឃើញថាឲ្យតែពេលមានការឃោសនាបោះឆ្នោតហើយជាពិសេសគឺជិតពេលបោះឆ្នោតហ្នឹងគឺច្រើនតែមានកម្មវិធីច្រើនមានការចុះរវាងបេក្ខជនទាំងអស់នៅក្នុងគណៈបកយោបាយច្រើនហើយមានការចែកជាអំណោយជាដើម អញ្ចឹងសម្រាប់ពលរដ្ឋទោះបីយើងពយលមិនក៏ដោយគាត់នៅយល់ថានឹងដូចយើងទិញទឹកចិត្តគាត់អញ្ចឹងទោះបីជាលុយនឹងតិចតួចក្តីជាកម្មាក្តីជាសរងក្តីឬក៏ជាថវិកាសម្រាប់គាត់ចំណាយសហ័យក្នុងការធ្វើដំណើរចូលរួមក្តីក៏ពលរដ្ឋគិតថាកាលណាគាត់ទទួលអ្វីមួយពីគេធម្មតាគឺគាត់ត្រូវតែមានទឹកចិត្តមួយថាគាត់ត្រូវធ្វើអីឲ្យគេវិញណាជាការតបស្នងបាទនឹងជារឿងធម្មតានៅក្នុងវប្បធម៌ ជាពិសេសវប្បធម៌នៅអាស៊ីហ្នឹងគឺមានបញ្ហាជោគជាំច្រើនមិនមែនតែនៅក្នុងបរិបទកម្ពុជាទេគឺនៅប្រទេសអាស៊ីហ្នឹងច្រើនតែមានការប្រើប្រាស់មធ្យោបាយប្រើប្រាស់លុយកាក់ប្រើប្រាស់សម្ភារៈផ្សេងៗនៅក្នុងការផ្ដល់ជូនជាអំណោយហ្នឹងដើម្បី
chỉ cả sỏi tọt nó vừa ấy mùi bình và chẳng bỏ ra nơi tại dụng khơi thà bà nhà hà nó cứ chỉ cả ai chỉ cả tình dự lạc nào sử mẹ chết tần nà nhóm bắt đầu tổng khăn lưu chết tần nà thà tá ca bắt đầu chú nâng và chỉ sở rong cái đây chỉ cả ma cái đây chỉ lôi cái đấy tá chết tần nà nơi ca bắt đầu chú nâng đâm bay ấy và đâm bay ai kê sở lãnh dưỡng bọc sinh nào để dưỡng được co bất chi đâm bay sự nghiệp tại ở cái chặt sàng đấy ở cái giờ tới prapra nên không có xa và nhưng cái tham nói những tịch tu cho chỉ thật cả tịch tu cho mình ai đọc sai chỉ phía bồ tát bàn trả thế chẳng nhưng cái tham lúc ở bên phía cắt bớt xa lúc cái này nâng tay đời xa ta nơi pe để miên ca chụp bổ chum hai miên ca chạy ẩm nao chạy pra thật đó nè quan tro rồi có bớt chi bồ tát chỉ mình chắc nào nâng cứ ba na nơi pe đái cái nắp bạc cắt ẩm nai nâng quát nai nón pe cái chun nay nón bay kịch chuyến đại châu chung mua bách nọt chìm xét nơi khung cả bách nọt không được sao không sự cả nên ai hay có miên ca lực lang thang bật to ao bách nọt tới bị phù lời nước bay kịch chuyến màu háo hay có miên ca chạy lôi anh chẳng tới đứa chứ nhé cái nước lúc ai sang được than giang mình chả bà cana dương ao nhận ao bỏ ai từ cây muối tầm bay ao cây thuê muối nắng chỉ cả đôi và chỉ cả tạt đôi chỉ đường tầm tà cập bản tay dừng đăng hay cả bộ sai cứ xây kia thầm ta dừng cái tháng còn là mau chung kia hay dừng nay nọ phải cái chuẩn mến bản tay nít chia cả ở quân đại bàn mà chỗ rúm dừng chun dừng nào thì tuần dừng chẳng bớt sân thì dừng phải từ lực cả bộ sai cứ miền ca vô khơi không nên chẳng và chỉ tu tới cứ miền ca vô khơi không nên cập bản tay xem phù rót xem dân ca này cả bộ sao đòi sửa đây trầm trồ dịch thoát cái chi diêm ham khoát hay là không chụp bằng những cái miền ca chạy đây làm việc cả ham khoát ông pi cá tinh sẽ làm sao chẳng hay ban nhom đau lưỡi chết tận nát hạt tá cá đau làm nào chết tôi cái đây được cái chân cái đấy nữa biên chết tận nát ok bỏ sao áo được cái dạng bệnh mà sân chỉ chết tận nát thà lỡ nhom chun quạt pram đờ lá nữa so với bỏ sao được nhom mà sân chỉ dương rồi khơi miền cá chuột bẹp con chẳng cứ nắng chỉ cá tinh sẽ làm sao đây còn một tay cá bộ sải trên thì bà cha cha sông nghĩa tới lúc con sờ vàng vậy lúc con sờ vàng lúc ban lượng làng tiệt tô nằm phơi chập bắp mùi chấm luôn bị chập bắp cái nắp bàn để dùng bài ấy chị đã mà chập bắp ra lại căn tất cả mặt trời richka hay nâng con làm bắp bắp bột ấy chị đã rụi một hơi cha tiệt tô nâng cá bắp chân nào đi cha đi chôm sông lượng chấm nồi muối đại sa tai mặt trời cô chụp bó lúc ban lượng làng thá cá đại bắp đòn ẩm nao rồi cặp đòn bạc ní mình men chỉ cá tinh thực chất được có mình ai chặt tục thay chỉ cá tinh thực chất được có tinh sản lực chân nào thế person ba thưa lang nơi muốn cá khô sna bọc chân nào chặt đôi cả lần này thay được nông cả lại thì sạ bắt chấm ở lớn đi rồi có nơi muốn pe đại cá khô sna bọc chân nào đang chặt làm chỉ làm chặt nơi nông miệt ra chất sập mùi chặt này chấm đây bị cá bọc chân nào chưa được công sản không sự cả nước ban lượng lang nơi trong chấm nói thay group cái nắp bạn để dụ bay bay cái chun rồi có đầm nang tiếng ó rồi bác cái nắp bạn để dụ bay tiếng nước cứ mình tới bắt đầu đầm nói rồi chỉ thay ការឬក៏សម្ភារៈទោះជាប្រភេទជារង្វាន់លើកទឹកចិត្តទោះជាតាមមធ្យោបាយណាគឺរូបភាពណាក៏ដោយទៅដល់ស្ថាប័នឬអង្គការឬក៏បុគ្គលនៅក្នុងគោលបំណងទិញទឹកចិត្តអ្នកបោះឆ្នោតនឹងគឺជាទង្វើដែលល្មើសច្បាប់ហើយចាស់ច្បាប់បោះឆ្នោតនឹងហើយចំពោះលោកកនសវាងវិញឆតាតាវាខុសគ្នាយ៉ាងម៉េចនៅមុនពេលបោះឆ្នោតហើយនឹងនៅមុនពេលឃោសនាបោះឆ្នោតនឹងក្នុងពេលឃោសនាបោះឆ្នោតហើយដើម្បីបានជាច្បាប់លើកឡើងតែចំណុចឃោសនាបោះឆ្នោតមិនលើកពីចំណុចនៅមុនការឃោសនាបោះឆ្នោតហើយកន្លងមកហ្នឹងក្រុមអង្គការសង្គមស៊ីវិលបានលើកឡើងថាគណៈបកកាន់អំណាចហ្នឹងក៏ឆ្លៀតឱកាសដែរឃោសនានៅមុនពេលដែលឃោសនាការឃោសនាចូលមកដល់ហ្នឹងចា៎សូមអរគុណបាទហើយមែនទែនទៅការបកស្រាយមានការបោះស្រាយផ្នែកនយោបាយរៀងៗខ្លួនខ្ញុំកន្លងមកខ្ញុំតែងតែជំនឿការបោះស្រាយតាមនានាការនយោបាយហើយសម្បីតែខ្ញុំពេលខ្លះខ្ញុំទៅជេជាមួយស្ដាប់មួយនឹងស្ថាប័នគយបុរហ្នឹងក៏ការបោះស្រាយខ្លះខ្ញុំមានការញាក់អើលផងដែររឿងសំខាន់ជាងគេនេះគឺជាច្បាប់ដែលយើងបានឆ្លងកាត់នៅក្នុងច្បាប់បោះឆ្នោតច្បាប់គណៈបកនយោបាយបាត់ថាការទាំងអស់ហ្នឹងប៉ុន្តែជាគោលការណ៍សកលទទួលការសកលដោយលោកពេជ្រសីបានលើកឡើងអញ្ចឹងណាបាទដូចជាច្បាប់គេហៅថាស្ដីប្រកាសនៅទីក្រុងបាងកកឬក៏ច្បាប់សិទ្ធិអន្តរជាតិនេះជាដើមអញ្ចឹងគេហាមនៅក្នុងគោលការណ៍នៃការចែកលុយចែកកាក់ហ្នឹងការទិញហ្នឹងបាទហើយប្រទេសនៅមួយចំនួននៅក្នុងអាស៊ីយើងនេះបាទ
kê cầm nót tiếng cái tha khuôn thiên thạ bị ca được không ca pra pra tiết tiếng pê khu sạ đã chẳng buồn khu sạ tiết nít cứ chưa chụp bây hồi rung tiếng ca lạ sẽ nha thêm tiết được không ca đạn nơi tam ca bật nâng nên kê miên càng là bần tay chậm lại chứ cứ tha mình miên ca cháy được nông ca chậm lại thạ bị ca bàn chụp hòa thì hay bởi sơn tờ lọc vào vinh thả ta ca cháy lùi cháy cạn nâng cứ vì khó đại được thế được trong chuẩn bị đi hàng tháng những tham miệt tra thì mở rồi chất bụi đi cứ kia bàn cháy nát kia tham tinh sẽ lập cho nó đòi sầm bởi đẹp đòi bạc cả ní cứ chia chấm nốt mũi đại mình ban cầm nót há chia không cầm lông pê này ca khu sna tê hình chân bởi đi dưới ông pi đầm na ca này bạc ca bạc cho nó cứ kia chắp bạc đám tăng pi ca trong mua màu lại hình chân chấm nốt ní sử mẹp chấm dô khơi tha ca đại và prai pra nơi sầm bởi đẹp đưa cô bạc ca sử mẹp ao chìa bởi đó nước nông bẩm non đặc bay ca quan trâu cái đó bay cái đó cứ tha vía chia chỉ mình muối đá mình trồng tới cái tu bay tha chấp pháp cứ mình chay chấp pháp nước nông chỉ mình nắng mình tái chia cái hai ta sa bập phiệp nè cứ vía ở tham phiệp thế thế nước nông đầm na cá này ca cam phiệp đầm ở nắng bà mà tái được chung chỉ biết chấp tha nước nông chỉ mình nắng cứ cái bàn chay chấp pháp nè bà cứ tinh sản xuất đó sản ra được cái đó prakat nước nông chấp pháp đấy cứ mình bàn ham khoát mình bàn để dưới ông pi thà ca không cùng đồng pe khusna bachnao tê hay cùng đồng pe khusna bachnao cứ kê miên lược chay muối để lại tiết được không chấm nốt thêm tê được rằng nơi thàn lư năng bà cha ở con trai nuôi con sau vang chan đi chung sông nghĩa từ nẹt đập dương mình nẹt cha lục ban hai pi phnom pi máu cha lục chàng chồ rùm vi thi ca nẹt đập nội dụng đi cha sông nhịp xuôi lục pi chấm ngay cha cha đi chung nhưng con đã chẳng nên tại bao ra chúng ta tha chấp bắp nước Campuchia ta từ giờ chấp bắp trái mà nó cứ nằm mấy ăn ở vót rồi có ăn ở vót từ lâu tầm hàng thì phụ ấy nhưng con dừng qua khơi là lòng máu phải chán chấp bắp phải chán ăn ở vót tầm hàng chả ăn ở vót tầm hàng chẳng mấy tới luôn chả phải chán cứ hàng và tránh ở đợt phụ ấy tích cái kiện lực chấp bắp vô mà ăn ở vót tại vì thay khang mà khang tiếp khang căn đấy sẽ chán cái kiểu sao vô mà ăn vọt thì thấy đi đường ca chạy nói môn ca bớt nó nhưng như con ha cái này tập chia chốn phơi gì chân trai đang bị đau mà riêng mà hay nhưng gặp đó thì bỏ tới dù chốn như ngọc nia cua tập tam đan hướng vô bay đường nè vô bay hay dân cua đặt xoay vô bên nè vô bay ta nè vô bay mùi nè đại cua dương đo nục chất ao ta nè này vô bài mùi nè đại đại dương giờ tới chưa rồi ao đất non bờ tây to từ một tiết dương mình bài tha trăm từ phơi bát từ cam mà vậy đấy dương còn là tha dương xoay vô bị nè này vô bài hay hay dương đăng bị nè này vô hay nhưng sao mới chết còn vô bài hết đấy còn trăm bách lớp nơi cô vô bài cho ra mầm này hay nó không cho bắp rót thầm nói bao dương mà tăng thêm cho từ mới tới đôi chi miền cá chay tăng pi đặc biệt này cá crop crong rót đặc biệt này cá phơi bát cam tăng vị cá sấy cam rót miền cá tạp cá chay mày hết đấy co nhà vô bay từng ăn nó mày co mình xong này giá vô rót thầm mình nói nó vô mà ăn là vót lại bán trăm trai thôi mà thôi anh nhắm vô khai ra sấy miền đặc trưng đây tại ở miền cá ăn là vót là nó chuyển lại môi để nhắm vô cho hết đấy bán giờ sấy miền đặc trưng đây ở miền cá ăn là vót ចាលោកចង់សួរព័ត៌មានពីលោកតិចលោកបានទទួលអំណោយឬក៏បានទទួលប្រាក់អីដែរទេទៅក្នុងពេលនេះចាខ្ញុំអត់ទេតែខ្ញុំឃើញគេទៅទទួលអំណោយអីវាជារាល់ជារៀងរាល់មុនពេលបោះឆ្នោតចាហើយលោកយល់ឃើញយ៉ាងម៉េចជាការទិញទឹកចិត្តឬក៏យ៉ាងម៉េចទេចាវាអាចមានផ្លូវពីរដូចជាប្រហែលឆ្នាំកន្លង đôi chị hẳn nát môn chết đắng đôi đàn nẹ nơi xìm rìa rìa thay cái ai tới tới ấy không nó chà đôi chị hẳn nát nát môn bàn nơi xìm rìa đề cái chai nà hay cái ai sắp ấy bắt nào đây kê nó hẳn nó vì nhầm vô khói nà cái thơ gì chân tay mà hay dạ mình ấy chùm lại chứ dạy dùm khăn mà phát cứ dù bị chôn dương đi nhầm dễ dàng dương trái chết xoay vô bị nhẹ này vô bái dương trái chết vô ta nè anh vô bài rụng nè là dân cua bó xin nát nói nè anh vô bài mùi nè là dân trời ở đất nông bà tê bà to bà
ចាអរគុណច្រើនចាជំរាបលាលោកត្រឹមប៉ុណ្ណេះចាលោកនាងជាទីមេត្រីចាចំពោះលោកនាងដែលកំពុងតែតាមដានការផ្សាយរបស់ VTV AZ សេរីចាតាមរយៈ VTV រលកធាតុអាកាសខ្លីចាលោកអ្នកនឹងមិនលឺការផ្សាយរបស់យើងទៀតទេចាប៉ុន្តែចំពោះលោកនាងដែលកំពុងតែតាមដានការផ្សាយរបស់យើងនៅលើបណ្ដាញសង្គម Facebook និង YouTube ចាសូមបន្តតាមដានការផ្សាយរបស់យើងជាបន្តទៅទៀតចាយើងកំពុងតែជជែកគ្នាតទៅនឹងថាតើការផ្ដល់អំណោយឬក៏ទឹកប្រាក់នៅមុនការបោះឆ្នោតនេះគឺជាការទិញទឹកចិត្តឬក៏ទិញសម្លេងឆ្នោតដែរឬទេចាអ្នកខ្ញុំសូមផ្ដល់ការបកស្រាយនេះទៅលោកពេជ្រពិសីម្ដងទៅចាឆ្លើយតបទៅនឹងអ្វីដែលលោកអ្នកស្ដាប់របស់យើងហៅចូលមកនេះចាបាទខ្ញុំអរគុណដល់លោកដែលលើកឡើងមិញហ្នឹងខ្ញុំភ្លេចឈ្មោះលោកទៅប៉ុន្តែគាត់លើកប្រមាណចំណុចហ្នឹងគឺត្រូវខ្ញុំគិតថាត្រូវចិត្តជាបរិបទច្រើនតែគាត់ប្រហែលជាមានការយល់ឃើញដូចគ្នាហ្នឹងហើយស្ដាប់ទៅដូចជាលោកមានការយល់ដឹងខ្ពស់ណាស់នៅក្នុងការជំរុញសិទ្ធិនយោបាយសម្រាប់ពលរដ្ឋទូទៅខ្ញុំសូមជម្រាបជូនថានៅក្នុងរដ្ឋធម្មនុញ្ញយើងគឺមានចែងច្បាស់មែនទែនអំពីសិទ្ធិសេរីភាពរបស់ប្រជាពលរដ្ឋនៅក្នុងការចូលរួមគ្រប់វិស័យហើយការចូលរួមផ្នែកនយោបាយគឺជាសិទ្ធិដែលត្រូវធានាដោយរដ្ឋធម្មនុញ្ញជាសិទ្ធិដែលត្រូវបានធានាដោយកតិកាសញ្ញាអន្តរជាតិដែលកម្ពុជាចុះជាហត្ថលេខីក្តីជាការផ្ដល់សច្ចាប័នក្តីគឺជាសិទ្ធិដែលធានាដោយច្បាប់ហើយលោកលើកឡើងនឹងខ្ញុំឃើញអារម្មណ៍របស់គាត់លើកឡើងអំពីគេហៅថាការដូចថាពិបាកចិត្តដែលលោកបានឃើញថាពលរដ្ឋនឹងមិនសូវខ្វាយខ្វល់រឿងនយោបាយមិនសូវខ្វាយខ្វល់រឿងកិច្ចការសង្គមទេបាទហើយខ្ញុំឃើញដូចគ្នាហ្នឹងគឺថាការចូលរួមនៅក្នុងវិស័យនយោបាយការចូលរួមនៅក្នុងការគិតគូរបញ្ហាសង្គមជាតិបញ្ហាផ្សេងៗមិនថាតែបញ្ហានយោបាយទេបញ្ហាវប្បធម៌បញ្ហាសេដ្ឋកិច្ចបញ្ហាសង្គមមនុស្សធម៌អីដូចជាមិនសូវមានការចូលរួមផលទេពីសំណាក់ប្រជាពលរដ្ឋហើយនៅក្នុងសង្គមជាតិតបតៃដើម្បីឲ្យជាតិតបតៃដំណើរការបានតើមានការចូលរួមហើយអង្គការរំលោភភាពយើងក៏បានធ្វើការសិក្សាស្រាវជ្រាវមួយចំនួនដែរហើយឆ្លោះបញ្ចាំងដោយលោកបានលើកមិនចឹងគឺពលរដ្ឋគាត់ដឹងបញ្ហាគាត់យល់ថាបញ្ហានឹងប៉ះពាល់ដល់គាត់ប៉ះពាល់ដល់គ្រួសារគាត់ប៉ះពាល់ដល់សង្គមជាតិរបស់គាត់ក៏ប៉ុន្តែគាត់អត់ចូលរួមទេបាទគាត់ខ្លាចចាលោកពិសីកាត់ប្រសាសន៍លោកកន្លែងនឹងតិចប្រជាពលរដ្ឋដែលលោកបានទៅចូលរួមប្រជុំជាមួយនឹងគណៈបកកណ្ដាលអំណាចហើយទទួលបានអំណោយទទួលបានទឹកប្រាក់អីមកវិញហ្នឹងបានលើកឡើងថាអ្នកខ្លះហ្នឹងក៏បានលើកឡើងថាគាត់យល់ថានេះគឺជាការទិញទឹកចិត្តទិញសម្លេងឆ្នោតប៉ុន្តែអ្នកខ្លះទៀតក៏បានលើកឡើងដែរថានេះគឺជាការជួយសម្រួលទៅដល់ជីវភាពរបស់ពួកគាត់ទេគាត់សប្បាយចិត្តទៅវិញទេនៅពេលដែលពួកគាត់បានអំណោយបានទឹកប្រាក់អីដើម្បីសម្រួលនៅពេលដែលគាត់ខ្វះខាតហ្នឹងចាបាទនៅក្នុងវប្បធម៌របស់យើងប្របាក់បែងចែកក៏ប៉ុន្តែមានការចែកមានការបកស្រាយច្រើនគ្នាសម្រាប់ខ្ញុំគិតថាឲ្យតែយើងត្រូវបានគេទិញទឹកចិត្តដល់រូបភាពណាក៏ដោយដើម្បីដោះដូរអីមួយអាហ្នឹងជាការទិញទឹកចិត្តហើយធម្មតាជាការដោះដូររបស់ដើម្បីបានអ្វីមួយហ្នឹងជាការទិញទឹកចិត្តទោះបីយើងគិតថាគាត់ទៅយកមកចាក់សាំងអរគុណគេក៏ដោយក៏ប៉ុន្តែអ្វីដែលយើងគិតថាពលរដ្ឋអាចធ្វើបានខ្ញុំគិតថាយើងពិបាកនៅក្នុងការបដិសេធដំណើរធម្មតាយើងទៅចូលរួមកម្មវិធីតែគេឲ្យគឺយើងត្រូវទៅយកហើយហើយបើយើងមិនយកទេប្រហែលជាយើងត្រូវបញ្យលគេហ្នឹងបានយើងអត់យកអំណោយហ្នឹងអញ្ចឹងអ្នកខ្លះគាត់អាចមានសម្ពាធផ្នែកអារម្មណ៍ឬក៏ភ័យខ្លាចជាដើមគាត់ក៏នឹងយកទៅក៏ប៉ុន្តែអ្វីដែលយើងឃើញហើយយើងគិតថាពលរដ្ឋឥឡូវគាត់យល់ដឹងច្រើនណាស់ខ្ញុំគិតថាបើសិនជាយើងមានសម្ពាធថាយើងត្រូវទៅយកអំណោយយើងយកចោះក៏ប៉ុន្តែយើងត្រូវដឹងថាសិទ្ធិនៃការបោះឆ្នោតដោយសម្ងាត់ដោយឆន្ទៈរបស់យើងគឺនៅតែមានអញ្ចឹងបាទតាមរយៈការបោះឆ្នោតសម្ងាត់នៅក្នុងប្រអប់អីជាដើមយើងដឹងហើយអញ្ចឹងគឺថាទោះបីជាយើងយកអំណោយគេក៏ដោយយើងត្រូវដឹងថាយើងមិនចាំបាច់បាទយើងមិនចាំបាច់ទៅបោះឆ្នោតតែគេទេបើយើងមិនពេញចិត្តទៅលើបេក្ខភាពនឹងឬក៏គណៈបកនឹងបាទយើងមិនមានសម្ពាធថាត្រូវបោះឆ្នោតតែគេទេអញ្ចឹងឲ្យពលរដ្ឋដឹងថាបើគេឲ្យយកចោះក៏ប៉ុន្តែយើងមិនចាំបាច់ត្រូវបោះឆ្នោតតែគេទេដោយសារការបោះឆ្នោតគឺធានាថាយើងធ្វើឡើងដោយសម្ងាត់អាហ្នឹងនៅក្នុងច្បាប់ក៏មានហើយក៏ចុះបោះគាត់ធានាថាការបោះឆ្នោតត្រូវធ្វើដោយសម្ងាត់អញ្ចឹងខ្ញុំគិតថាបើពលរដ្ឋគាត់យកចោះហើយគាត់មានសម្ពាធគាត់ខ្លាចផងហើយផង
còn bạn tái còn mọi quạt cơ tha bởi gió thời tập bài kia mình chụp bài thì mình chụp bài kết được nó thì nhưng cơ tha phù hợp những đăng chiên vậy là nhầm lực là đăng tiền bạc cha dương miên đã đáp một rụp tiết cha lục lệ chmu hai co mình chẳng mình trên pi ti tăng đá còn tại prap tha lục mau pi campuchia cha xôm chụp điệp xua lục pi chụp ngay cha bà xôm chụp điệp xua say tv đại cha lục miên xâm nua với xôm chơi cha nhưng cần phải chẳng nên tìm mua đại nên chẳng tu tha ở vậy đại ông ca không gặp thà ba rồi bây ông tu từ màu cho chân lâu không tập mai được ngon hơn ở vậy đại kịch phớt mới khơi những ao thế thế ấy ban mẹ được ngon hơn đại miền tây miền này trong lúc bẩm bát lại chẳng ngon hơn gặp bán hàng được xe chia được thà ca sụp tan này chẳng nhưng mình miễn tha dương mình trong gió ta còn tha dương ở bấy đại tha dương ở miền tây chưa được thoa còn mỗi miền nào tây nhà chẳng ngon năng tấu thấy để nát trong nhà ít nát tha dương mình khót mình xem ấy ôi ta miền là được thiệt tư bán ta còn mỗi miền hạt cá ban tôi ấy bán nhưng cần là trong xu ta bán lắm đấy bạn cha cho lúc từ từ tu làm nào từ từ tu prạ cả nước đại tây cha chung phu lục toàn chúng tôi nhóm toàn mình đại ban thì bằng phần sông bài cả đây chúng tung tôi lịch buồn vì bài hát ấy nên họ đi nhảy có khi mình đại ban sông nhóm bài vậy đó mà gặp phong sông bài cả mà có đó có nghĩa đấy cái nào vậy là nét để học để liên trên nhóm tiến ở tại ban được chưa nhưng mình bảo chúng tôi nhóm mình ban đấy của mình chắc là vậy là ông ta rất là mới khơi những hát ấy mình tua có trâu ở bài hát nó ngạc nghe ớt tỏa cùng bây giờ nhưng mơ khơi như thế nhưng mơ khơi ra nè khắc đó rồi xì là hốt mai ấu nộp xe để chủ rìa mình miên tua làm họ lại sao hay nè ớt nó ngạc miên chú ý sao nhóm bậc nhóm nó xong bây giờ nhóm đang chốc chất vinh có quân phạm của tông nhóm chốc chất vô đó ôi thằng cái đá giúp tại nè ớt nó ngạc đang miên kết khơi như thế à bê thấu cá hốt hồ tại đó là bê bắt đầu cá khnề bảo về từ nia mấy cô mình đã kết thế nhưng trong thu tập mình đang ăn bát sôm mọc ôn cha ông con trăn trong chuẩn bị liên tục lộ tâm vấn này cha sôm đo từ lục con sờ vàng bên cha lục miền ấy lại top chung phu này đáp dương rụm này cha sôm ông con tam phật sùng nua bầu trộm máu và hạ hai nia bà trong dịch lực lang thang lực nông lập bộ lực phim chia thập tái từ kề prà sợi dây bọc bạ và chẳng hỏi ban chia được nông ca bọt nào đấng thì ao miên ca bậc cụ bậc trên này bọt nào đấng đại khi chi tu tới khi ban chay thì ban ham ẩm pi ca tinh chặt chặt ấy tinh tinh đấng thì phù hợp ấy và vì phù hợp thì nia nấu sức sợi phiếp ở bao vị chi bọt đấng chi tới cứ thanh sẽ vị chi bọt đấng cứ tha ao ca sầm lại chặt đấng từ tám với thanh sẽ bọt luôn bạn thấy bờ dương mưa từ nông phổ quan này cả cột cờ bờ dương vĩnh dương thứ mưa dương mưa tăng pì lứ là hồ tàu cào cứ thắt được nông cả cột cờ tại mũi từ nạp bãi nhiều bài thi kiếm được xét ở vách bàn nước lan nắng ạ cứ đương tầm khánh cứ rương chạy tông chủ mũi nâng rương ba nhà ha cái nạp bãi nước nông nước nước thập thiên ở bà cứ tha nếu không thực hiện thì cứ miết tai mũi cái nạp bạc nhiều bài vậy, ông đi tệ bài nhát đến cô mũi cái nạp bạc nhiều bài, ông đi tệ phần tập bát đến cô mũi cái nạp bạc nhiều bài, dân ca đại thì nứt kia, nếu ca đại cho phải chăng kia ông đi bài hai là không ca là vót đến cái ta mình miết ca tia trong ca cho phải chăng thế, nếu cứ chia bài hai mũi đại dương mưa khơi bài tập ban được cho hồ cả lòng máu dương khơi miết ca to ba thêm thêm chăng chân cả lại đi hơi đây chia cả lại là từ miền ca châu ruộng một tí đầm nang với chia bọt nâng bên tai bên tai dương khi tham mình miền ca châu ruộng tê chân vừa ao ẩm nát nước nông ca cho bình chân nước nông ca tru biển đất đứng khi tham vì ọt ban cho bình chân nữa với đại chia ca nó vót đập vót hạ ban đi tê bọt bạt tê chân ca riệp chom chạy tàu nâng hạ ban cơ giúp bố đất cơ đôi chia này dự khơi tham tham ban coi giúp bố chay nông rau thông đến tư miên
การจะรวมปีคณะปะคณะปะได้เนี่ยกลายรัฐไทยปะได้มีอัตนาปัจจัยจึงคืนให้จากกระลองเมาส์ในครั้งสถาบันนี้ตระบันเลียชบได้ซาไทยมีการปัญหาของปีการรวมนี้คณะปะอยู่ไปอย่างได้เพื่อเอาการสำรับในครั้งการชกนี้ในครั้งประปวนในการครบครองนั้นดักหนวดนั้นคือท่าวิอัตมีนสำเร็จมุ้ยได้การที่คณะปะได้ในกลายรัฐไทยปะของการจะรวมตีจังการอนุวัติการตรวจพิจารณาคือทางการโบสายปากคลาสคือทางปีคลาสคือโบจะตามใบนโยบายจังการบ้านนี่คือเชื่อจมดมุ้ยได้จังชลอยโตเป็นลูกทางวิเชียปัญหาในขนมปปวนระบายยิงปัตย์ตัวใบเชียยังน่ากระดอยช่วงเนื้อตายจมเรียบจุนดอกปีเชียปลอดได้โจรวมในการบัญชาของนี้สมกรมอาลอยตัดปัดเรื่องตรงเวอร์ในการใช้ในการติงการถือมาให้หลังชาวคลาสนั้นคือหรือก็อ่ำน้อยคลาสนั้นได้จุดโน้ตไปบุยนั้นคือเบียร์เชียร์การเข้าชมมาให้ตอนท้ายส้มเอามาจัดชั้นเอาดังตลอดตัวการเกิดวิ่งท่าตัวใบหน้าใช้เอาไว้ก็ได้บ่าคือคลุนเบียร์สุดในโครงการสำนักเหมือนเบียร์หน้ามวยอาจดังท่าไปเชียร์บอลยืมมาชั้นเอาจุนกระนาปะโยบายหน้าการสำนักกระนาปะโยบายนาทีจังหนังใบดัสไลน์ในปัญหาหนังใบลุนอาเนื้อกระเฮธาเรซานเพียบพัดไฟหรือโกการงปัญหาหน้ามุ้ยได้มันอาจังดัสไลน์บ้านตามระยะการโจรวมดัสไลน์ที่เปียปวนเนี่ยเปียปวนได้ลูกจองดัสไลน์ที่คือท่าลูกอาจังอันวัดในโครงการบอชนาทเราสังกัดว่าลูกบ้านจังเชื่อจมุดมุ้ยได้โอสแบบลูกคือท่าไว้ได้จีการวัดคือท่าในครั้งที่สำนักในการประชานี่คือมันมีในนัดดังที่ให้ส่งจุ่มเรียบท่าก็เราเมาชมไต่แต่ลืมยุบจุนก็ได้บ้างการประดับดาวชนามปีพอมาพยบุตรชมตัวพิจงชนามนี้เมียนเนี่ยสัวชมท่าเกดังกวาดตัวประชานเทียบบ้างจะมีในท่าการยุบดังนี้แม้ผู้เชี่ยวประดับยืนในสกตรายสกมกาหรือตัวจุนบัดนั้นแต่เมียนกับดังที่คือท่าอาจนั่งเมียนปัญหากับนัดลอยนะอาจอัดก้อนยุบบักลอยจังส้มลูกไก่บกโอ้ดูโก้เนี่ยบัชนาทได้ตัวบานสับให้กระทาส้มก็มีการบารมได้จุดนี้ขมิ้นนาดังท่าบกโอ้บัชนาทเอากระดาษปะโยบายทุบไปสตาร์ไลท์กูมันให้ดังผ่านได้บ้างจังส้มเมตาก็มีการปลุกบารมนะบ้านดับไปสวัสดิ์เพียบบกโอ้ไอ้ตัวการพิจารณานักน้องดำเนินการได้บกโอ้ไอ้ลักไรบานมาลูกคนสว่างตัวเชียงนาก็ดอยนึงหาโดยจีปีบะพลัดประตูพนัดกลมนัดได้ปีประตูทางขมายเยอะนึงมีตัวสนะทาเกี่ยวกับบ่อนึงสระนอได้นะท่าบ่อเนี่ยนาเอาบ่อมาให้คือยืนตายแต่ดังคนยืนตายแต่เตาแต่ตอบสนองแต่วิ่งให้ยืนเตาแต่บ่อชนาวแต่ตามการจังบาลระบบเกณฑ์จังตายังไม่ไกลนึงจ้ะจิตุเตอร์ประชีพประวัติยืนมีจุดเนื้อกลางในขนมกับไฮไลจุ่มเนื้อใบกาฟงหรือกำพออะไรเกี่ยวเต็มเต็มจะดามนั่งมาเขาเป็นไตตัวใบเชียยังหน้ากระดอยชมเนื้อแต่ลึกจะทากาสมรักเราตรำตรึเนี่ยตัวใบไตในขนมตัวบ่อประยะประพุทธกุลบาลใจได้ทางกาสมรักเราตรำตรึคือเชียจุ่มเบื่อได้โอมอ่อนมาสมัยกาสมรักบอกล้วนจังมันอาจำนวนนามุยได้ฟื้นเอายืงอันวอกในจำนวนแต่มันกลัวพอไปดูอักระให้ยืงกระทากิจการตบสนองหรือกิจการได้ส่งคุณในวันนึงคือท่าคมสนองได้แบบนั้นบ้างคือท่ากิจการวัดจะได้คือเติมมือท่าตาวิสตรอกตามชันเตอร์บักลุนจีดำนางบักลุนในที่ได้กลมเอาดอลฟิลบอชนอตบ้างเลือกดั้งลืมมารถบ้างยกวายบันต์เอาต่อไปใครจ๊อบคือตะบองคนนุ่งอ่ะนั่นคือทางมันรอที่คือผมยศเถื่อเมื่อไรนั่งเชื่อสมนุษย์มุ้ยได้ช่องตายตายเลือกลายเงี้ยเชื่อเรื่อยๆเด็กน้องวิทยากรกระดอยทางสมมือดำนั่งได้อ้อผมเอาเมื่อคืนแต่ปีใจอ่ำน้อยผมเอาเมื่อคืนแต่ดอลฟิลอ้อบานเลือกได้สมเปียแต่ใครขนมใครจ๊อบในการตัวบานนาท้ายตะบองคนนุ่งบ้านนั่นคือมันรอที่สมผมเอาจีดึกไอ้บานเมนเทนให้ผมเอาโดยปีเนี่ยสมบูรณ์แล้วสุจีบีเลือกลายทางสันนอได้เราจะบอกสนองได้บ้างส่งกรมเอาเยอะเจตนาแบบนี้พวกการนาเจตนาแบบนี้ปฏิเสธเยอะคือมันอาจจะเลื่อนตันตีเฮ้ยปฏิเสธได้เกี่ยวเลื่อนคือเกี่ยวมีศาสนาพระเกี่ยวปัญไตเกี่ยวมัน
mình ai phải đặt từ lứa chủng nứa đi đam bây giờ ngó được trong sừng cung bao đo sợi bánh hà sừng cung thì của bánh hà sừng cung cứ bài sừng cung để thử bắp để miếng cứ thử đo xe ai bà mình ai đo sợi tam bài chủng đưa bạn thế bà cha xâm nghiện thay lục bánh pizza bên cha lục bánh pizza chủng pua cá tinh thực chất cá tinh sản lực chanel anita miếng tô toàn ai giờ mày tê cha tam phơi cho bắp tam phơi cho bắp dương còn là miền trái âm pi kiếp khọc và bạn này tham bởi dương miền ca tinh trở lạc cứ khọc kê ha mà áo dương tinh trở lạc chân áo tê bật tác nhóm nhóm dương khọc tích vì ca lực là ơn thà bởi chì bỏ rọt dương quạt quạt tại thà dồm nói kế quạt thật bỏ nóng nhóm kết thà ca chạy nói mẹ rừng thú mây ca chạy nói tăng bì chân ổn tạc bỏ chân áo máu chạy nói lột nơi cam chia những cái ở tập personal ở tập miền ca chơi được ấy nó cứ chạy nào vậy phần tái nhóm mưa khơi tha bộ rót lấy vô đăng trả mà hai nhóm chụp một trang từ lâu là tập ca personal lực môn chẳng ca personal cùng sự lực môn cứ bộ rót vô nói mà quạt thưa đôi chia quạt nâng thạc căn cái nào bạn na quạt phải lạnh vài cái chân ná quạt thưa thòm ná ao nói quạt dầu bạn na ao quạt dầu đấy còn phần tái là tập này ca personal cùng sự càng cứ khơi miền ca càng là ông nữ lập chân áo bọc cả nạp bạc sáng trả lời và chẳng miền này tha vô rốt nơi ta dồn nói hay miền ca chạy nói pin bật thay đổi kinh nghiệm tay ca bọc chân áo mình bọc cả cột bọc chân áo áo ca bọc chân áo nơi không chân áo bị bọn đọc bấy đổi kinh nghiệm này miền ca chạy nói hay ca chạy nói ta bất mình men ca là ông ta chỉ phụ cả nạp bạc càng lại bạc bọn này nạp bạc sáng của chạy nói là dân khơi chạy khổ tử kinh nghiệm chẳng cứ bỏ rót qua tự tua dòm nổi, phần tái mình bỏ qua tài khoản ao để, ở vậy để nhóm bỏ róm cứ ca cầm riêng cầm hay, ca cầm riêng hay bên đây tha, ok lấy nhóm ao dòm nổi, dòm nổi hay thử thoát lực chân áo đúng ở nhóm, đặc biệt tự bỏ tấn thoát lực chân áo nhóm mờ thó nè, bầm chẳng thế nhóm chặt nhóm đắng nhóm rồi rường, đắng chia ca cầm riêng cầm hay nhảy, nhóm bỏ róm pika cầm riêng cầm hay để chẳng ban nhóm xong chỉ miệt chún hay nhóm quan thổ giúp bảo luật sờ vàng mấy những thứ tha dòm nói vô chó của trường cá dương ảnh vô nom rương đặc luôn bình tề vô chó của mình thấy xong chỉ biết tha cao bọc nó cứ chia sứt bỏ dương thôi cao bọc nó sùng khánh là thì mẹ rót nó không sử dụng giờ tay cao bọc nó cứ chia mua lượt than cứ nay là thị kiệt tài hay cao bọc nó đại ai nom là thị kiệt tài từ một bán to tất cả bọc nó nâng chia ca bọc nó đại chlo bình chàng đại là tập hợp bọc nó nó chlo bình chàng pí chăn tẹt ở bọc nẹp bọc nào nâng và chân bọc sân chia dương thở ban kia bọc không phải bọc nâng mình chăn tẹt dương thì hay bọc sân chia dương bọc tên miền cài kênh mà lắm còn mình chăn tẹt dương đài chân xô mọi bộ rộp châu ruộm vô đăng phi bánh hà dụ bái hay sở đạo xâm khăn này cả bọc chân áo hai trừ thì nia tha cả bọc chân áo sở lập chân áo dương mà sở lập nâng cứ chân lộn bình chán ngâm phi đuông chật bỏ dương sở lãnh như nạ bạc ná bay cái chân ná dương bọc hỏi nâng từ ở khâu thì và anh em cứ tha cái bà bạn đắng là cái bà bạn đắng là dương mình chậm bạch thọt lực nào đấy cái tụi bây giờ miền kia bậc hòm thôi chẳng có dương thai dương ập thứ và dương dòm nói tại dương bỏ tam chân tẹo bỏ dương tẹo và cha phần thai lúc bị say đội lượng lượng làng chân thai cá bỏ chân nào mỗi cứ chỉ cá bỏ chân nào ở trời tại lúc mình chẳng bị chân tẹo rồi bỏ bùn rọt phần thai ta cá chay ẩm nào ấy cá đào thực bạ thực đòn nè đại chi mà cha chân nào nâng vì miền phát ba bò từ đó cả bọc chân đại từ tiên ở bên đại dương đường tham miền cái nạp bạc cả năm nay miền thôn thiền tràn miền ở tỉ bồ clang hai cái nạp bạc xây thiết cầu pi cái nạp bạc cả năm nay này cứ chỉ cái nạp bạc đại tổ chiêng sào chiêng mình sơn miền thôn tiến nơi bên đại này là anh một thôn bọc bụi quấn nó có mình cho bà lo từ tiên thà bàn mò pina nó ta vì vừa cả bọc chân nào nó trầm trơ dục thì thua ai từ tua dục ban đại tiên chả và các bác sĩ nói cứ dương từ tình yêu tha rồi cái nào bạn dục bái miên ở các smile kia anh miên thuần thiên anh smile kia tiết bên cạnh bạn trai thì loạt mà chỉ muốn thải ca class trên chiết hay là tập tiếp này ca đây kia thải ca trên tay chẳng các bác sĩ nói to tình yêu tha các bác sĩ nói nó cứ đó là các ao rồi cái nào bạn dục bái đứng ai bậc cụt bậc trên là smile tiếp này bạn là đứng ban chỉ các bác sĩ nói ở dưới này hay bác sĩ chỉ miên là tiếp bằng smile kia này là anh thốt nó cứ ở các này ca chụp cho nó còn chỉ bán tới cái nắp bát đại miên thôn thiên chưa là nơi nông bạn đã bắt được cái một chiếc đòi xa phù hợp dương nơi miền ca dột đằng đuôi đài ông pi sẽ là tầm khăn đây là thị tập tài nó cứ
nhóm ai cập tiếp tên là bò toàn tha ông nói nó ai tại ai chiên dốc xùm lấy ban mà chân uốn còn bên tay mình ban càng strong là hốt đó swing hay tập yên là tập bò bò nào clang để tại sao lại cô đây chả và cũng tập lúc đây chả đam chẳng tiên ban clang tại sao cô đó chẳng còn pay còn cần tha đăng côn kế hay nè các cái áo sport tiết còn pay hưởng sport tiết còn thử bỏ hẳn chẳng ai tiên ban clang còn bên tay mình tiên chẳng strong thì hay chẳng hay ban chia nhóm kịch tha đại gia dương thọp khơi cả bảo chân nào bị bòn bấy cứ miên ca cao hơn sầm lên cái nào phạm sáng chả đời chỉ là tập hòn cả nấng cứ miên này tha phô rót tập tuồng nói phần là mình bà con tập bảo chân nào ở nhà để bàn chân cái lại nấng cũng ai chơi mình trang mà giang tiết tha phô rót miên ca dự tăng chả đấy còn phí sức này cả bảo chân nào bà con hay con ai thì đi thay con cái áo dấu phần là ai bỏ ở nhà để con bình chất tạm chăn tẹo bà con bà tài cha tụm nong bơ hai chuyện đôi lục bị bị say lược lang đái cắt chỉ miền ở tây pol che từ lư nè sầm lên đập mà cha chăn ăn chẳng mến ban chia cái nạp bạc ngân lại nơi tại bản to vừa tiến hôm mà đòn ăn nát ní hai bờ tam nè nom bị cái nạp bạc ngân lại nó cứ nè quan tro cái nạp bạc rồi có chia smart chắc tại mà đòn bảo cái nạp bạc ngân lại nó cứ rồi hôm đòn tới chieng bà môi liên nè anh nói đôi chân nè bà sơn chỉ thạ vì ca chạy ẩm nói ní cứ cái nạp bạc bởi chỉ chuyên cam bởi chỉ đại chỉ cái nạp bạc ngân lại ní quật chạy lôi tràn mền tên cha đòn tới đòn mình cha chăn ăn nâng chân bạn này thà toa tại miền ở tây pol rồi có miền là tập hợp từ bản to vừa rồi hôm đòn bên ní hai chạy lôi tràn bài ní cha sau nghĩa tới lúc con sáu cháu lúc miền ở với bản thái tế bị riêng thà ta miền ở tây pol rồi có miền phát bắc bộ nhưng mà đòn cả bỏ chăn ăn trầm trồ nâng yết thua nâng cha có một quân bà môn nâng cloud sinh luôn đấy hay cam chung lực không được chung lực bà xem xong bộ cầu hình tích chạy trong lưu rương sủng nua để xua thả ta ca tinh sẽ lập nào vậy ní miền tù toán này thì nực nông sức bắp thả ta là nực nông bởi đồng mùi nâng cư thả tù toán vì pram liên thả đoàn một phê liên đề riêng đấy và ca tinh sẽ lập nào đấy đời xâm bởi đại đời bà ca thả đau chân bởi râu khơi nực nông chấm nói chí vì thả trở tay thả tù hả nâng cư ọt kết bì tù phương một toán hay ở kết bị tu đại bộc cô đại được cuối được trong đại miền tu được đi được không tha bàn tiền anh ấy cứ chỉ tu đại miền ca trái trăm được nóng cho bao bao nào thì chẳng vì bờ giới bị tu cứ tu sao anh bà tu sao anh mình tên tại sầm khăn tu thật tha ca an ở vót nền ha trên nền an ở vót hay nền đã trên nạp bộ tài này cứ chưa riêng với sầm khăn được nóng ba được bớt phải dừng chẳng tập lập mặc với xua thật ta ca trái ẩm nào ấy cứ vì phát phô đại đại tế tầm mẹp nực nông ca chạy năng bà bà dương bị nứt mơ chỉ tu tới cứ như bắt đầu từ lỡ chẩm đất mũi đại sầm khăn chỉ kế cứ ca vô đăng là bà phải chìa bỏ rọt thả ta bà chìa bỏ rọt dương miên ca vô đăng nực nông cầm vật nà bà mặt đo phê đi chẳng ca vô đăng chìa chẩm đất đại sầm khăn á thả đấy bà xong bàn dây bạc ní bà sân chia bà chia bà rọt dương vô đăng tạch tuốt chia bà phô này cứ khăn bền đèn bà nó không ca chạy đòi bà sân chia bà chia bà rọt dương nên ca chạy đăng đòi ở lửa mốm mình bắt chả ăn thế cứ tha ca bà phô này cứ tha mình chả ăn thế nông ca bà phô này thì vô hạt ấy bởi xa tay ca vị trí ca mưu thương thì vô dương khơi nhá hói tha dùm mẹp nhóm tha bà ca khơi mưu khơi vọc trong tốt bà mình chia xa bán thế bà cứ trong mơ khơi tha phía bạc qua được không ca chạy nó mà phía đi mình chia tràn vào màn tế và đó phía bạch bản này nhập nhóm hết ấy đời xa tay ca chịu bắt vì sao được không ca ăn ở vót của lông màu ní chịu bỏ rốt lúc ai mơ khơi lúc ai cư ca vì đầm lại hơi nét đầm lại ca này ca bầm ra mà chắc nào được không mà bụng than thọc luôn đầm lại ca đo sài bỏ phần ná ní cứ tha lúc ai mơ khơi được không đầm lại ca năng hơi vì vua miền nơi đập bòn khla ở vậy đặt trong bàn cho tới mù thán cứ tha mình đã khơi đấy bà nơi phía đại môn ca bọt cho nó trong bây tại plural ca nước láng nơi đồng rơi cam chia bọt nước qua đại miền đây bàn tay cứ bọt cho nó nhìn ca mà hay cha lúc con sơ vang cắt bớt xa luôn tình tới hay ưu tiên ho
កលតិសៈបច្ចុប្បន្ននេះបើយើងប្រៀបធៀបទៅថាដូចជាស្ថានភាពដែលថាផ្ទះផងអែលផងបានន័យថាមានការគម្រាមកំហែងមានការធ្វើទុកបុកម្នេញមានការគៀបសង្កត់ទៅលើម្ចាស់ឆ្នោតផងហើយមានការរំលាយឆន្ទៈរបស់ម្ចាស់ឆ្នោតផងដោយថាបោះឆ្នោតជូនគណៈបកផ្សេងត្រូវតែអត់មានសម្លេងរបស់ពួកគាត់នៅក្នុងការបំពេញការងារបម្រើសេវាឲ្យដល់ពួកគាត់ទេហើយអ្នកដែលចូលទៅខាងគណៈបកដែលមិនមែនគណៈបកកណ្ដាលអំណាចហ្នឹងក៏ត្រូវរងការគម្រាមកំហែងឬការស៊ើបយកការអីផ្សេងៗធ្វើឲ្យជីវភាពរស់នៅរបស់ពួកគាត់ហ្នឹងគឺពិបាកទៅហើយហើយនៅពេលដែលមកខាងទៀតហ្នឹងគឺគាត់ចែកអំណោយចែកជាប្រាក់អីអញ្ចឹងតើក្នុងស្ថានភាពបែបនេះហ្នឹងអាចមានសង្ឃឹមថាប្រជាពលរដ្ឋហ្នឹងអាចប្រើចំណេះដឹងប្រើឆន្ទៈរបស់ពួកគាត់បានទេឬក៏បដោយទៅតាមកលតិសៈហ្នឹងទៅចា៎ហើយបោះឆ្នោតឲ្យទៅអញ្ចឹងតើខ្ញុំសម្រាប់ខ្ញុំនៅតែជឿជាក់ទៅលើចំណេះដឹងរបស់ប្រជាពលរដ្ឋបាទជឿជាក់ទៅលើឆន្ទៈប្រជាពលរដ្ឋនៅក្នុងការចូលរួមប៉ុន្តែអ្វីដែលខ្ញុំមានការព្រួយបារម្ភនៅក្នុងដំណើរការខាងមុខនេះគឺខ្ញុំសូមត្រឡប់ទៅមើលទៅលើលក្ខខណ្ឌអបបរមាទាំង6ដែលសង្គមស៊ីវិលបានលើកឡើងនេះគឺជាចំណុចមួយដែលយើងទាំងអស់គ្នាមានការព្រួយបារម្ភជាពិសេសគឺពាក់ព័ន្ធតែច្បាប់នេះតែម្ដងដែលច្បាប់បានចែងច្បាប់បានបើកផ្លូវឲ្យមានការបែងចែកឆន្ទៈឬក៏អសនៈពីបរដ្ឋដែលទទួលបានពីការបោះឆ្នោតហ្នឹងតាមរយៈការរំលាយគណៈបកយោបាយនេះគឺមកដល់ពេលនេះគឺថាច្បាប់នេះគឺមិនទាន់បានពិនិត្យនឹងការពិសោធនកម្មនៅក្នុងចំណុចនេះទេក្រោយពីការបោះឆ្នោតតាមពេលមកនេះហើយគឺជាការបោះយើងបាទចា៎ឥឡូវយើងសូមជួបអ្នកស្ដាប់មួយរូបទៀតចាចុងក្រោយចាគឺលោកធីចាតើលោកមានសំណួរអីឬក៏យ៉ាងម៉េចចាជំរាបសួរលោកធីពីចម្ងាយចាជំរាបសួរចាលោកមានសំណួរអីសូមអញ្ជើញចាខ្លីៗយើងមានពេលខ្លីចាបាទខ្ញុំចង់សួរថានៅវិជាពរដ្ឋនៅមុននឹងបោះឆ្នោតនេះគេសិតតដល់ចែកណោចឹងហើយគេប្រាប់គឺថាហើយយើងបោះឆ្នោតឲ្យអ្នកណាដែលរំលោះយើងឆ្នាំ79ចឹងណាទី5ចឹងណាតែគឺក្នុងមាននឹងជាសារគម្រាមកំហែងដែរឬទេគឺប្រាប់អ្នកខ្ញុំចង់សួរចឹងចាអស់ហើយលោកចាតែបាទបាទអស់ហើយគេចែកលុយឲ្យយើងហើយគេប្រាប់ថាឲ្យបោះឆ្នោតឲ្យអ្នករំលោះយើងឆ្នាំ79ហើយខ្ញុំគិតគម្រាមកំហែងដែរឬទេខ្ញុំចង់សួរចឹងណាចាអរគុណច្រើនលោកធីចាលោកធីថាតានេះជាការគម្រាមកំហែងដែរឬទេចាលោកពិសីចាសូមខ្លីៗចាបាទកាលណាយើងប្រាប់គេឲ្យធ្វើអីមួយដោយមិនមែនជាឆន្ទៈនឹងជាការគម្រាមកំហែងហើយឲ្យសម្រាប់លោកកន្លែងលោកឲ្យច្បល់មិញសួរថាតើបើអត់បោះវិញគេមានថែមពាក្យថាបើអត់បោះទេមានរឿងមានរាវទៅទៀតដែរទេខ្ញុំគិតថាបើសិនជាគេនិយាយពាក្យហ្នឹងទៅទៀតអានឹងគឺជាការគម្រាមកំហែងដោយផ្ទាល់ហើយហើយកន្លែងនេះគឺខុសច្បាប់ចាយើងគិតថាជាការខុសហើយចាយើងមានពេលខ្លីមែនតើចាលោកពិសីតើធ្វើយ៉ាងម៉េចដើម្បីដោះស្រាយបញ្ហានេះយ៉ាងសូមខ្លីខ្លីខ្ញុំផ្ដល់អនុសាសន៍ឲ្យមានការបង្កើតច្បាប់ស្ដីអំពីហិរញ្ញបទាននយោបាយហៅ political finance law ហ្នឹងគឺយើងអត់ទាន់មានទេមានការចែងតិចតួចនៅក្នុងច្បាប់បច្ចុប្បន្នក៏ប៉ុន្តែបើសិនជាយើងមានការអនុម័តច្បាប់ហ្នឹងគឺយើងធានាថាអ្នកដែលផ្ដល់អំណោយជូនប៉ាក់ជូនបៃភាពគុណនេះក៏មានការចែកនៅច្បាប់ហើយមានកម្រិតយ៉ាងម៉េចយ៉ាងម៉ាជាដើមហើយការចែកអំណោយជូនអ្នកបោះឆ្នោតហ្នឹងក៏មានការចែកដែរអញ្ចឹងគួរតែមានច្បាប់នឹងជាក់លាក់ហើយក៏អ្វីដែលខ្ញុំលើកគឺថានៅកម្ពុជាយើងគឺមានច្បាប់ច្រើនក៏ដូចលោកលើកឡើងដើមអញ្ចឹងក៏ថាមានច្បាប់ច្រើនប៉ុន្តែអត់អនុវត្តហើយកន្លែងហ្នឹងក៏ជាបញ្ហាដែរប៉ុន្តែជាបឋមខ្ញុំគិតថាយើងគួរមានច្បាប់ស្ដីអំពីហិរញ្ញប្រធាននយោបាយនឹងដើម្បីចែកឲ្យច្បាស់អំពីក្របខ័ណ្ឌវិទ្យាវិធីនៃការផ្ដល់អំណោយនយោបាយនឹងបាទចាលោកសវាងវិញចាសូមខ្លីៗចាបាទខ្ញុំមានមែនតើទៅគឺច្បាប់ដែលយើងមើលឃើញនៅក្នុងឆ្នាំ2017នេះគឺថាបើយើងត្រឡប់ទៅបានដោយការ2017វាជាចំណុចមួយដែលប្រសើរហើយហើយខ្ញុំដូចខ្ញុំជម្រាបចឹងថាកន្លងមកឆ្នាំ2017វាមិនទាន់ដល់ស្តង់ដារគេថាសេរីយុត្តិធម៌ទេប៉ុន្តែទោះបីយ៉ាងណាគឺគណៈបកនយោបាយដែលចូលរួមគុណជ័យហ្នឹងគឺអាចនឹងទទួលយកបានហើយមិនមានការតវ៉ាណាមួយឲ្យបានខ្លាំងខ្លាទៅលើលទ្ធផលអីទេកាលឆ្នាំ2017បាទអញ្ចឹងបើសិនជាត្រឡប់ទៅត្រឹមប៉ុណ្ណោះវិញក៏វាជាចំណុចមួយដែលយើងគិតថាវាប្រសើរដែរហើយចំណុចដែលត្រូវការកែប្រែហ្នឹងមានច្រើនដែរបាទដែលចែងមិនពីបច្ចុប្បន្នច្បាស់លាស់
bà phần tai trâm và mẹ chấm nhâm sôm ở trâm thì con đồng phơi bị chửi rồi mới đại phật sao bỏ phật đây bà cha ông con trai lục con sờ vàng hay lục bạch bị say cha đại ban phật đó sầm phì nơi dụng đi hay chun po lục sọc phì đó cha chụp liệp liệp lục trâm phần này cha liệp liệp bạn